Hello, good morning. So today I will be conducting my third interview about the influence of history subjects on secondary school students' daily life. And this interview will be conducted in Bahasa Melayu. So kita start lah kan? Ya. Jadi saya mau tanya, sebab sini ada 4 bahagian, satu-satu lah kita pergi ya. Jadi bahagian pertama kita pergi soalan yang pertama. Macam mana subjek sejarah ini dapat menimbulkan perasaan patriotisme dan kenegaraan dalam diri kamu? Subjek sejarah ini dia kasih bangkit perasaan cinta akan negara di dalam diri saya, sebab melalui kemerdekaan ini kita tidak mau perkara lama, yaitu penjajahan berulang kembali. Oke. Jadi peristiwa sedemikian membuatkan kamu lebih sayang kepada negeri negara kamu sendiri lah kan? Ya. Oke. Jadi yang soalan seterusnya, macam manakah subjek sejarah dapat mempertingkatkan daya perasaan kamu? Contohnya perasaan bersyukur, perasaan hormat menghormati. Macam mana subjek sejarah dapat membantu dari aspek itu? Banyak perasaan, tapi sekarang saya sangat bersyukur sebab kita tidak mau yang masa lalu berulang kembali begitu. Jadi macam mana dia membantu kau dari aspek perasaan kau? Dia membantu saya bersyukur sebab dari masa lalu tuh dia melalui yang kau belajar masa lalu itu kau dapat lebih bersyukur lah. Contohnya dulu kan time penjajahan itu dia dalam berperang begitu, ya. Jadi kau rasa bersyukurlah ya. Pada masa ini tidak peperangan begitu. Ya, begitu. Oke. Dan seterusnya, macam manakah subjek sejarah dapat mengembangkan perlakuan kamu sendiri? Perlakuan itu dari aspek macam mana kamu bawa diri semasa di khalayak ramai kah, macam mana? Saya perlakuan saya tidak mencontohi lah yang contoh yang lalu kan ada jahiliyah begitu. Jadi saya tidak mencontoh itu, saya ketepikan. Tapi sekarang saya lebih mencontoh tamadun yang berlaku di dalam itu. Contoh tamadun yang kita belajar ialah, contoh juga saya ada cakap, dia mengaitkan setiap hari pasal tamadun. Oke. Jadi seterusnya, macam manakah subjek sejarah ini dapat mengembangkan fahaman kamu tentang pegangan agama kamu sendiri? Oke. Seperti yang kita tahu, negara Malaysia kita ialah agama wajib ialah agama rasmi ialah agama Islam. Tapi kita boleh pilih agama kita masing-masing, begitu. Macam mana dia buatkan kau lebih faham tentang agama kau sendiri? Adakah kamu ada belajar tentang Bible di sekolah melalui subjek sejarah, kedatangan agama Kristen di negeri kamu? Iya, ada. Ada? Ya. Jadi kamu lebih kepercayaan kamu lebih teguh lah dengan kamu belajar tentang tajuk-tajuk sedemikian lah kan dalam subjek sejarah. Okay. Jadi kita pergi kepada bahagian kedua. Macam mana subjek sejarah ini dapat meningkatkan kemahiran pembuatan keputusan kamu? Contohnya dulu Tunku Abdul Rahman bagi dia membuat keputusan untuk membebaskan tanah Melayu daripada penjajahan, sebab dia nampak penjajahan itu memberi kesan yang buruk lah, peperangan begitu, dan desakan dorang sampai dia membuat keputusan untuk kasih bebaskan tanah Melayu daripada penjajahan. Jadi macam mana perkara itu dia tolong kamu untuk membuat keputusan harian kamu? Melalui itu saya punya ialah perlu yakin lah. Perlu ada keyakinan dalam setiap mau buat keputusan. Perlu ada dalam membuat keputusan. Jadi kalau membuat kamu yakin, kamu apa dulu lah, kamu mesti tahu dia punya kebaikan, keburukan, baru kamu membuat keputusan kan. Bukan yang kita nampak saja kok kebaikan, kasih iya saja. Lepas itu kalau kamu nampak yang buruk saja, tidaklah macam tu. Kau mesti kau tahu juga kan macam mana buat kontras kedua keputusan itu kan. Oke. Jadi seterusnya, macam manakah subjek sejarah dapat meningkatkan kemahiran membaca dan juga menulis kamu?
Seperti yang kita tahu kan, TEM SPM kita ada 3 paper. Paper 1 perlu ada kemahiran membaca, yang second pemahaman, yang third itu pasal menulis. Jadi dari sana lah. Oh, dari sana. Jadi kamu belajar sejarah pun sebab kamu banyak membaca begitu, jadi kamu punya kemahiran tata bahasa pun boleh dipertingkatkan juga kan. Iya. Lepas itu kamu dari aspek menulis itu dari aspek penulisan lah. Jadi kau punya apa itu tulisan tangan pun makin baik lah. Iya. Kan. Alright. Jadi seterusnya macam manakah subjek sejarah dapat meningkatkan kemahiran interpretasi dan juga analisis Anda? Contohnya ada sesuatu peristiwa sejarah secakap ini kan. Contohnya secakap rusuhan kaum 13 Mei. Jadi interpretasi dalam otak kok apa bila secakap itu tarik? Adakah dia baik atau buruk? Boleh ulang soalan? Yang itu sebagai contoh 13 Mei kan, rusuhan kaum di Tanah Melayu. Okey. Jadi bila secakap saja itu peristiwa dalam fikiran kau dia baik kah dia buruk? Buruk lah kan. So itu adalah kemahiran interpretasi tentang sesuatu peristiwa. Jadi macam mana subjek sejarah ini dah membantu kamu dari aspek kau buat interpretasi dalam apa-apa yang kau buat dalam kehidupan seharian? Interpretasi. Apa maksud tu? Interpretasi contohnya kau menganalisis kau mau tahu sebab musabab dia perkara itu berlaku, kau mesti tahu macam mana buat pertimbangan, sama juga macam apa membuat keputusan. Tetapi ini dia membantu kau apa lagi, macam mana kau analisis betul-betul yang itu sesuatu fakta itu melalui kejadian-kejadian yang berlaku lah. Okey, macam mana? Macam mana kau menganalisis sesuatu perkara itu? Adakah dia dapat meningkatkan kau kah ataupun tidak? Meningkatkan lah. Meningkatkan. Jadi contohnya kalau kau kena bagi satu peristiwa kau dapat analisis lah baik buruk dia lah kan? Ya. Okey, seterusnya macam mana subjek sejarah ini dapat meningkatkan kemahiran kamu buat kajian? Dia tolong saya contohnya lah kan, dan di SPM kita ada kerja kursus. Jadi dari kerja kursus itu kita berbincang sama kawan. Okey. Jadi yang time yang kau buat kerja kursus itu kau cikgu-cikgu kau ada ajarlah macam mana kau mau mencari data, begitu kan, cari sumber yang sahih untuk membuat satu penceritaan lah. Ya. Okey, seterusnya kita pergi kepada bahagian perhubungan sosial, perkembangan perhubungan sosial lah. Jadi macam manakah subjek sejarah dapat membantu kamu untuk memahami konsep perubahan? Jadi konsep perubahan yang paling sesenang cakapkan dulu rumah kayu. Sekarang ini kita ada menara gading yang kaca, yang simen. Jadi macam mana yang itu subjek sejarah itu boleh tolong kamu faham tentang konsep sesuatu perubahan itu? Contoh lah kan, kita paham lah yang dulu penjajahan, sekarang memberi kemajuan gitu. Jadi dari kau dapat fahamlah melalui yang itu kronologi sejarah itulah dia punya konsep perubahan itu. Jadi maksud kau yang time yang kau belajar yang time penjajahan itu, dulu penjajahan itu dorang punya kehidupan teruk, lepas tu tidak apa-apa kemajuan, tetapi selepas saja kemerdekaan dicapai dia lebih maju lah kan. Ya. Jadi di sana kau boleh nampak dia punya dia punya perubahan lah kan. Okey. Seterusnya macam manakah subjek sejarah dapat membantu pemahaman terhadap budaya kamu sendiri? Kamu orang apa? Dusun. Orang dusun, dan juga budaya komuniti yang lainnya orang Cina, orang India, orang Melayu. Jadi macam mana subjek sejarah itu membantu kamu lebih faham kamu punya budaya kaum kamu sendiri dan juga budaya-budaya yang lain? Budaya kan kita ada banyak kaum, jadi confirm lah kita
ada apa tuh sendiri punya adat begitu. Adat, lepas itu kita punya penalaran kan. Oke. Jadi saya dapat tahu lah contoh kalau dusun Kamatan, Cina tahun baru Cina. Jadi kamu dengan memahami semua perayaan itu kamu dapat belajar macam mana hormat orang punya adat dan sendiri punya adat lah kan. Iya. Oke, kita pergi kepada soalan seterusnya. Macam manakah subjek sejarah dapat membantu pemahaman kamu tentang situasi politik semasa? Situasi politik semasa ini macam mana? Itu apalah berkaitan dengan kita punya politik dari segi perebutan kuasa macam itu. Macam mana subjek sejarah boleh tahu tentang politik? Melalui pilihan raya lah. Sebab kita pun perlu kita perlu masuk juga dalam politik supaya kita dapat menentukan. Jadi maksudnya kita melalui sejarah itu kita secara tidak langsung dapat itu kesadaran untuk terlibat dalam pilihan raya sebagai pengundi lah kan. Ya, jadi dalam pengundi itu apa yang kamu dalam subjek sejarah apa yang kamu belajar tentang pilihan raya? Pilihan raya perlu mengundi. Apa tuh yang kita undi itu rahasia. Kita perlu undi lah dengan apa untuk demi kita punya kerajaan. Jadi kamu mesti memahami itu calon dia, manifesto dia dulu lah kan. Baru kamu boleh buat pilihan untuk memilih lah kan. So dari sana kamu boleh nampak apalah kan situasi politik semasa. Oke. Jadi seterusnya macam mana subjek sejarah dapat membantu kemahiran komunikasi Anda? Kemahiran komunikasi dari aspek pengucapan awam, dari aspek macam mana kau bercakap sama orang lain, macam mana kau membentang, macam mana subjek sejarah membantu? Berkomunikasi secara bertamadun punya cara. Oke, jadi secara tidak langsung kan subjek sejarah ini dia kamu ada karena suruh buat pembentangan? Ada. Oke, jadi melalui pembentangan itu kamu rasa yakin kah tidak yakin? Yakin. Jadi selepas kau pembentangan itu, lepas itu kau bicara sama orang lain pun ada perubahan kah? Kamu rasa yakin? Saya lebih yakin lah mau cakap sama orang sekeliling saya gitu. Jadi bermaksud subjek sejarah ini kan time belajar subjek sejarah secara tidak langsung dapat meningkatkan komunikasi lah kan? Ya. Alright. Oke, seterusnya kita pergi kepada bahagian keempat. Macam mana subjek sejarah dapat membantu Anda dalam pemilihan kerjaya Anda? Contohnya kita subjek sejarah kita boleh tahu Tun Mahathir itu dia adalah dokter perubatan kan. Jadi macam mana kita nampak yang perubahan daripada dia dokter perubatan pergi ahli politik, lepas tu ada juga ahli politik yang dari jadi peguam pergi jadi ahli politik. Jadi kita boleh tahu lah orang punya latar belakang pekerjaan itu kan. Jadi apa yang kamu belajar dalam sejarah itu, macam mana dia boleh tolong kamu untuk membuat keputusan untuk memilih kerjaya pada masa depan? Kalau saya lah kan, saya ambil orang punya moto atau prinsip, saya tanam dalam diri saya supaya saya pun boleh jadi macam dia, begitulah. Jadi apa yang kamu jadi apa masa depan kamu? Saya mau jadi orang baik. Orang baik dan orang kaya. Oke, kalau dari aspek kerja ya apa kamu pilih? Kamu jadi cikgu kah? Saya jadi cikgu. Cikgu? Ya. Oke. Jadi dalam sejarah siapa yang kita boleh ambil sebagai seorang cikgu? Kalau apa? Kalau dari aspek sejarah. Saya maksud itu subjek sejarah lah. Cikgu kita ya, sendiri. Ya. Oke. Cikgu saya. Oke, seterusnya macam mana subjek sejarah ini dapat meningkatkan gaya hidup Anda? Tadi kau cakap pasal tamadun begitu. Jadi macam mana dia memberi kesan kepada punya gaya hidup? Macam mana dia meningkatkan lagi kau punya taraf hidup? Saya ambil contoh-contoch daripada tokoh-tokoh lah. Contoh kan Muhammad Saleh. Mat Saleh. Oke. Maaf. Oke. Dia ada jiwa tuh yang mau mempertahankan negara dia, Pak.
Oke. negeri. Mhm. Jadi saya pun mau begitulah. Macam mana kau mempertahankan apa itu negeri dari aspek gaya hidup kau? Ah, Contohnya, melibatkan diri dalam apa? politik. Politik. Nah, Oh, kau mau ikut jadi politik lah nih? bolehlah. Bolehlah juga. Iya. Oke. Alright. Jadi bermaksud kau mau apalah dari aspek bila kau belajar sesuatu sejarah itu kan kau dapat tahu pengalaman orang lain macam mana dia punya baik buruk, dari sana kita kau buat kau dapat belajar lah kan supaya kita tidak mengulangi kesilapan lah. Betul. Jadi dari sana gaya hidup kau akan lebih baik. Ya. Kau setuju? Setuju sangat. Oke. Seterusnya soalan, macam manakah subjek sejarah dapat membantu Anda untuk melibatkan diri dalam kesedaran masa silam dan juga masa depan? Contohnya masa silam dulu, saya ambil contoh sebagai alam sekitar lah. Alam sekitar dulu masa silam dia masih okey lah kan, tidak apa-apa pencemaran. Tapi sekarang ini kita ada pemanasan global, kita pencemaran asap, macam tu. Jadi apa pendapat kau? Macam mana kau melibatkan diri dalam kesedaran masa dulu, lepas tu masa sekarang ini kau mau apa? Kau belajar balik. Kalau saya kan contohlah, saya cikgu. Jadi saya perlu tekankan tuh yang kebaikan sama saya punya student begitu. Dan saya perlu kalau sekarang saya perlu ambil yang baik, saya resap yang buruk, saya singkirkan. Supaya orang kau punya anak-anak murid itu lebih apa itu? Dapat lebih pengetahuan. Lebih dapat pengetahuan tentang perlakuan sesuatu yang betul lah instead of yang buruk. Ya. Oke, jadi dari sana kau kau secara tidak langsung kau tepis itu supaya orang tidak melakukan perkara-perkara yang kesilapan-kesilapan orang yang dibuat pada masa dahulu kan? Betul. Oke, jadi kita pergi kepada soalan yang terakhir. Macam manakah subjek sejarah dapat meningkatkan perspektif ke diri Anda? Jadi yang ini mau kepada moto kehidupan kamu, kau punya perspektif, kamu punya nilai yang kamu pegang terhadap diri kamu. Macam mana subjek sejarah ini dapat meningkatkan hal yang sedemikian? Saya lebih cinta dan menghargai saya punya negara, sebab dari penjajahan saya sadar yang kalau tuh penjajahan berterusan sampai sekarang mungkin kita tidak begini sudah yang aman. Jadi kau mungkin punya masih berperang. Oke, jadi kau punya perspektif ini kau subjek sejarah dapat tolong memberi pemahaman kau penjajahan itu dia memberi kesan secara langsung lah. Jadi kau punya perspektif daripada hal yang sedemikian, kau tidak mau ada sebarang penjajahan lagi yang berlaku. Ya, betul. Jadi kau mau semuanya aman damai. Jadi basically kau mau kau perspektif kau sekarang ini kau hidup memegang moto untuk saling menghormati macam tu supaya tidak ada lagi penjajahan berlaku lah kan. Kita lebih pandai untuk buat keputusan macam tu. Sebab kenapa kita dijajah, sebab pemimpin dulu salah membuat keputusan. Diorang tertipu sama tipu hela orang British. Jadi kita perlu belajar daripada hal pengajaran tersebut lah. Jadi untuk meneguhkan kita punya perspektif lah. Betul? Betul. Okay. So itu sahaja interview kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak kerana menyertai. Alright. So that's all from me. Thank you very much.